daut Jelt han jie waut jejäft dan. De Kjoakj, well, obviously, daut Jelt woat jebrukt om dise Kjoakj unjahoolen. Un besied daut woat monatlich Jelt rutjejäft no Zacatecas, no Lorenzo. Wie haben aul meamol doavon jerät. Wie jäwen no Vida 180 hia en Cuauhtémoc. Daut Radio Station, daut dietsche waut hia es, daut woat monatlich met Jelt unjastett. Soo, daut sent Dinja, wua daut Jelt han jeit. Noch een Dinkj, wua daut Jelt jebrukt woat, es om de Bootschoften ruttoschekjen no de gaunze Welt, daut väle plautdietsch rädende Menschen kjennen eene plautdietsche Bootschoft hieren. Soo, ekj well fa daut Jelt bäden, waut jie jäwen dan, wan jie junt han reed jemoakt, nemt daut en june Haunt, ekj well een Säajen doaräwa bäden, de Ushers woaren no väaren komen. Voda em Himmel, dankscheen fa ons säajnen, fa ons met Jelt säajnen. Un ekj bäd, Gott, daut du woascht dit Jelt säajnen en dien Rikj, waut wie trigjjäwen dan. Un daut du woascht veharlicht woaren doaderch. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and Jesus, wie sajen daut du best ons Gott. Wie sajen daut wie läwen fa die. Wie danken die fa diene wundavolle Jnod, Jesus. Un wie komen toop en dienen Nomen aus diene Famielje, toom die huach häwen, toom die aunbäden, toom ons Läwen hanjäwen un sajen, du best aules fa ons, Jesus. Du best aules fa ons. Un Gott, met aules waut wie haben un aules waut wie sent, wie bäden die aun, Jesus. Du auleen best ons Kjennich. Que todo lo que soy alabe al Señor con mi corazón. De tu grande amor. miene Fru, wie haben eene 11-joasche Dochta, 11-monatsche Dochta. Savannah. Soo, see es en de latste poa Doag bät krank jewast, ooda feelt sikj nich fein. Un de Dokta haft ons aul Medizin jejäft, een Virus, waut see dan saul haben. Un daut haft oba noch nich daut jedonen, waut wie wudden jejlikjt haben. Soo, dise latste Nacht, wie jistren sowes, wie brochten äa to Schlop, soo aus jeweenlich. Un ekj weet nich, soo sea lot sowes, ooda sea tiedich de Nacht, dan wuak see opp. Un fa aul dee, waut doa weens nich gaunz oppjewossene Kjinja haben, dee woat daut noch denkjen, woo daut es, nich emma schlopen kjennen de Nacht wäajen Kjinja. Soo, wie proowden aules, waut wie wisten to doonen, om seenen, woo wie dee kunnen stell moaken, daut dee sikj wudd fein feelen un daut wie uk wudden schlopen kjennen. Un nuscht halpt. Wie hauden aules jedonen un ekj emma läajen em Bad un säden aun ons, wie weeten bloos nich mea, waut wie doonen wellen. Dee brellt jlikj wajch un wie kunnen nuscht doonen. Soo ekj säd to äa, wie woaren bäden. Wie woaren onse Henj opp äa lajen un wie woaren bäden. Soo wie läden beid Haunt opp äa, wie hauden dee en ons Bad läajen. Un wie bäden fa twee Dinja. Ooda eent von twee. Entwäda nemm wajch, waut emma hia trubbelt, ooda wies ons, waut wie doonen sellen. Un aul dit passieed, wäarent dee jlikj wajchbrellen deed. Un dan, aus wie bäden deeden, dan, ekj kjikj no äa un dan leet see äa Kjarpa gaunz no en de Ieed opp met roaren. Soo dee wia gaunz ruhich. Daut sach meist, aus dee wudd enschlopen. Un wäarent daut kjeem mie een sea stoakja Jedanken en, waut ekj doonen sull. Aus wie jebät hauden, dieed nich lang, dan, een Sekund no däm funk dee wada aun to roaren. Dan säd ekj to miene Fru, dit es, waut wie sellen doonen, wäajen daut es, waut ekj hieed, wäarent wie bäden deeden, waut wie doonen sullen. Soo Irma jinkj daut holen, wie schmäaden äa aun. Un wäarent wie dee aunschmäaden, funk see sikj aul aun een bät, jo, hieed see opp met een bät dolla roaren. Un dan hilt ekj dee en miene Schoot un daut dieed veleicht 2 Minuten, dan sach ekj daut wada soo, aus de Kjarpa gaunz noloten deed un dee schleep en miene Schoot aun. Irma neem dee, läd dee en äa Bad nenn un wie haben gaunz bat zemorjes jeschlopen. Haft fein jeschauft. Wuarom saj ekj dit? Wäajens ekj well han, Gott saul veharlicht woaren, daut hee ons erhieren deit. Wie räden foaken sea to Gott, oba wie feelen ons soo, Gott rät nuscht to ons. Un ekj well, daut wie ons lieren, eene Jemeenschoft han met Gott, daut wan hee to ons waut sajen deit, daut wie daut erwoaren. Daut wie daut hieren, wäajen Gott es krakjt soo stoakj aus waut hee Joaren trigj jewast es, noch emma jewast es. Daut es bloos, wie motten ons lieren, daut to hieren, waut hee sajen deit. Soo, ekj well fa ons bäden, daut wie woaren een Verhältnis met Gott han, daut wie am woaren hieren, wan hee räden deit. Un wan wie en eene Noot sent, daut wie am woaren no Help froagen. Un dan daut vestonen un doa waut kjennen met doonen. Gott, dankscheen fa doa sennen fa ons. Dankscheen fa ons hieren un ons auntwuaden. Gott, ekj weet, du auntwuadst nich emma rein fuaz. Un eenjemol mott wie aunhoolent bliewen. Oba Gott, ekj bäd, daut wie nich woaren oppjäwen, daut wie woaren ons Verhältnis met die stoakja moaken. Un wan wie en eene Noot sent un wie roopen die aun un wie froagen no Help, ekj bäd, Gott, daut wie daut woaren hieren, waut du sajen deist. Un daut wie woaren kjennen ut de Noot rutkomen. Gott, ekj bäd fa dee, waut hia vondoag no die roopen doonen un dee sent en de Noot un froagen die no Help. Ekj bäd, daut du an woascht wiesen, waut to doonen, du woascht an trajcht leiden un daut see woaren kjennen doa rutkomen. Voda, dankscheen nochmol fa dise Vesaumlunk un fa met ons sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Jie derwen junt dolsaten. Jie sent sea welkom hia soo. Uk dee, waut ons aun Livestream hieren doonen, sea welkom hia. Bliew aun. Wan hia Jast sent, waut doa Kjinja han, wie han aun dise Sied Kjinjakjoakj. Jie sent nu noch welkom, dee doa han to brinjen, wan jie wellen. Ekj woa hia soo een poa Dinja äwagonen, waut doa en de näakjste Tiet oppkomen doonen. Wie woaren met een Video aunfangen. Jugend, dit wia fa junt, moakjt junt daut, daut es fa dän 18. Moaz. Morjen, daut es de 12. Moaz, dan lod Schein en fa een Fruesowent. Aule Frues un Mejalen sent enjelot, morjen Klock 7 sowes hia fa een Fruesowent. Dän 30. Moaz, daut es Karfreitag, dan woat hia un soo een Gottesdeenst sennen. Daut woat een kjlien bät aundasch sennen aus jeweenlich. Een Dinkj es daut, daut woat eene Stund ea aunfangen, daut es 9:30. Un wie woaren hia Owentmol haben, daut es Karfreitag zemorjes. Dan de 1. April, daut es aun de Sindach, dan woat hia wada jeweenlich een Gottesdeenst sennen en dänselwjen Tiet, waut wie aun de Sindach jeweenlich doonen. Un waut wie hia wellen doonen, daut es een Tauffaust haben. Un wie wudden enloden, wan hia irjentwäa es, wäa doa bekjieet es un dee es nich jetauft, jie kjennen junt oppseenen, om junt taufen loten. Wie wudden junt Moot moaken, junt taufen to loten. Jie kjennen doa hinjen bie dän Informationsdesch junt oppseenen fa daut. Wan jie junt hia taufen loten, daut meent nich, daut jie hia soo Jlieda woaren. Wie doonen hia soo bloos junt taufen un jie kjennen besied daut een Member woaren, wan jie ieescht entscheiden fa daut doonen. Wie hauden een Stootje trigj Victor un Doris hia fa een biblischa Finanzseminar. Un dee DVDs, väle haben nu dee jeluat, dee sent reed. Jie kjennen dee doa soo hinjen bie dän Informationsdesch oppikjen, dee waut dee bestalt haben. Doa woaren uk some extra sennen toom vekjeepen. Doa sent noch emma some Paketes von CDs, waut doa uk bestalt wieren, waut nich aufjeholt sent. Goot, pikjt dee opp, wan jie dee bestalt haben. Un wan doa noch wäa well dee kjeepen, doa sent noch some extra, waut jie doa kjeepen kjennen. En june Setten doa ver junt, doa see jie soone Comment Cards aus dit. Daut es toom, wan junt een Jebäd fält, ooda jie wellen veleicht eene Jebädserhörunk oppschriewen, ooda irjent een Kommentar jäwen, schrieft daut opp, felt daut ut, doot dee en dän Offering Bucket nenn, ooda droacht dee doa hinjen no dän Informationsdesch un dan kjenn wie dee doa hanstalen, wua dee hanjehieren. Wie haben een Jebädsteam hia enne Kjoakj. Wan doa een Jebäd, wäm een Jebäd fält, dan jäw wie an dee un dan doonen see fa junt doa soo bäden. Lebenswasser haft eene Koma. Ekj jleew, wie haben daut nu aul mearemol jehieet. Daut es hia soo bie dee Däaren, dee dobbelde Däaren, waut wie doa soo seenen. Daut es Lebenswasser äare Koma. Wan en june Koma waut fälen deit, goot no de Kjoakj doa soo han. De Diakonen woaren doa sennen un see woaren junt halpen met waut junt fälen deit. Un wan jie sent em Stua jewast un jie haben doa een extra poa Dinja oppjepikjt, waut jie hia wellen hanbrinjen, brinjt daut uk no de Kjoakj doa han un de Diakonen woaren junt daut doa aunnämen. Pastor John woat wieda gonen met de Rieej von Bootschoften Eent enne Ehe. Ekj wudd bloos froagen, daut jie aula oppstonen, bejreesst junt unjarenaunda un Pastor John woat noppkomen. Good morning. Jo, et wia scheen bie de Kjoakj sennen, nich soo? That's right. Ekj wudd jleichen dee, waut aun Livestream sent, uk good morning sajen, ooda gooden Dach, ooda gooden Owent, ekj weet nich, von wua jie watchen. Daut es interessaunt aun onse Welt. Some sent zemorjes, ooda Meddach, ooda de Tiet es veschieden. So, anyway, sea welcome. Mucht Gott junt säajnen un eene goode Wäakj jäwen. Ekj well uk waut doonen vondoag, waut ekj nich lieden kaun, wan see daut to mie doonen. Oba ekj well mie rajchten aun some von junt. Un soo, ekj wudd jleichen, wan aul dee, waut enne Bibelschool sent, wudden de Haunt opphäwen. Oh, let's give them a hand. Yeah. Kjenn jie seenen, woo see mie jleichen, nich soo? Yeah. So, han dit Joa wia eene sea feine Grupp Studenten. Un soo, et jeit ons scheen, daut es nu meist krakjt derch, soo mott wie wada bat näakjstet Joa luren. Oba jie sent een Säajen jewast, daut jie hia sent no de Kjoakj jekomen, some von junt derch dise Tiet. Un soo mucht Gott junt säajnen, daut wan jie een poa Wäakj wieda foaren, wada aula no Hus un läwen jun Läwen wieda. Un soo, wie freien ons, daut jie sent hia west. Wie räden von eent en de Ehe, daut es ons Thema. Ekj hab junt een kjlien bät vetalt von onse Jeschicht, un Lorna un ekj, wie schauften toop un fungen ons aun to jlikjen un follen en Leew. Un dan kjeem et soo wiet, daut wie wullen aunfangen to daten, oba ekj must, ooda ekj wull, ekj must uk, oba ekj wull. Un dit es eene Lia fa junt Junges. Jie haben absolut kjeen Rajcht, een aundren Maun siene Dochta to daten, onen dän siene Frieheit. Un soo, bloos daut jie daut weeten, wan jie wellen noch mol eene Mejal aun de Haunt foten, dan froagt Papa. Un soo, dan must ekj met mienen Schwiavoda foaren räden, tookjinftja Schwiavoda foaren räden. Un aus ekj met am räd, dan rutschten aule vea Räda. Un dan stunt et aula. Un soo, dan deed et, must wie 3 Moonat luren. Un soo, wie musten daut mol aula derchoabeiden. Ekj woa nich aul de Eenselheiten vetalen, woo wie heen. Oba anyway, daut fua soo schwoa. Un dan bie eemol no 3 Moonat, dan kunnen wie dan aunfangen toop to komen. Lorna wia dan, waut wia see, 22 veleicht, ooda 21 Joa, ekj wia 20, wie wieren noch nich mea gaunz kjlien. Un dan kunnen wie aule dredde Sindach ons seenen. Un soo, wie dochten soo, okay, wan daut es, soo aus et es, dan woa wie ons bloos befrieen, foadich. Un soo, wie hauden 10 Dates, un dan befried wie ons. Un ekj säd junt latst aul, wie sent meist 35 Joa befriet. Un ons haft et sea scheen jegonen toop. Eenjemol jleew wie veleicht, daut noch mau 10 Joa daten ooda waut emma. Un daut es goanich soo. Un soo, Gott haft ons jesäajent opp väle, sea väle veschiedne Hinsichten han. Un ons jeit et scheen toop. En de Ehe, eent en de Ehe, wan Gott waut moakt, dan moakt hee daut doaropp, daut daut erfolgreich kaun sennen. Nu, Gott haft ons jemoakt met frieen Wellen, daut weet wie aula. Un soo doawäajen trubbelt daut eenjemol, oba Gott well han, daut de Ehe saul een Dinkj sennen, waut doa schauft. Un oba toom daut een Dinkj schauft, dan mott wie doa jewesse Jesazen bie doonen. Nu, wie jlikjen nich daut Jesaz, nich? Veleicht sell wie een aundret Wuat brucken. Oba doa mott een jewessa Wajch, jewesse Räajlen bie sennen. Well wie mol een Motor nämen. Wan du een Motor hast, toom daut dee fein schauft, dan mott hee enjestalt sennen, doa mott Gas sennen, dee mott to rajchte Tiet Loft kjrieen, to rajchte Tiet Compression moaken un aul, doa sent veschiedne Jesazen bie, woo een Motor kaun dreien. Un weet jie, daut es een Dinkj, waut Gott uk deit en onse Läwes, wan doa een Dinkj, wan en daut befriede Läwen, toom daut et schauft. Un toom daut et schaufen kaun, wan twee sea veschiedne Menschen toop sent, ha sikj befriet un läwen nu emma toop, dan deit Gott ons jewesse Räajlen jäwen, ooda jewesse Jesazen, toom daut et schauft. Un soo doa woa wie een bät von räden, wada vondoag. De vea Gruntjesazen en de Ehe. Väaje Wäakj funk ekj doamet aun. Un daut ieeschte Jesaz, daut es daut Jesaz von de ieeschte Städ. Un soo väaje Wäakj räd ekj doavon, daut en de Ehe, dien Ehepartner mott Numma eent sennen en dien Läwen. Wan wie Jelt Numma eent moaken, ooda wie moaken Frind Numma eent, ooda wie moaken onse Oabeit Numma eent, ooda whatever daut es, dan es doa something nich gaunz rajcht. Un soo en de Ehe, de Ehepartner haft de ieeschte Städ. Un daut mott soo doa bliewen. Daut es een Jesaz, waut Gott jejäft haft, wan wie dit Jesaz bräakjen, dan es et soo aus de Motor, dee kjricht nich rajcht Gas. Un daut schauft nich rajcht. Un dan woa wie ons vedrisslich un woaren doll un äwa däm go wie en een un soo wieda. Daut tweede Jesaz, wua wie von räden, es daut Jesaz von nogonen. Daut Jesaz von hinjaraun gonen, ooda daut Jesaz von, opp Enjelsch saj wie, pursue the relationship. Un soo ekj strenj mie aun un ekj doo de kjliene Dinja soo to sajen, waut et fält, toom daut schaufen moaken un soo wieda. Un soo, daut wieren de twee Jesazen, wua ekj väaje Sindach von räd. Wan jie nich haben de Bootschoft jehieet, jie kjennen dee aum App finjen, ooda veleicht hab wie uk CDs von daut, oba horcht doa no, wiels dise Jesazen sent wichtich fa diene Ehe. Daut doa woat schaufen, daut dien Partner de Numma eent es, daut du de Dinja deist, wiels wie jleewen, Leew es fa selfst, onse Jefeelen woaren never changen. Un dee doonen oba. Wan du ieescht met eene Persoon toop best, 24 Stunden Dach, 7 Doag de Wäakj, dan met eemol dan endat daut un du feelst die nich mea soo special met dee Persoon. Un opp eemol es daut bloos eene jeweenelje Persoon un dan haft dee noch some Aunjewanheiten, waut schlajcht to lieden sent un soo wieda. Un soo dan motten wie ons aunstrenjen, soo wieda. Wie motten daut Verhältnis hinjaraun gonen. Vondoag woa wie räden von daut Jesaz von Ieejendom. Ekj jleich daut Wuat nich sea, wiels daut es een negatiewet Wuat veleicht, ooda daut hieet sikj een bät soo, daut ekj äjen miene Fru, ooda see äjent mie. Un daut es nich really, wua wie von räden. Waut wie hia von räden, es, daut wie äjnen dise Ehe toop. Wie sent een Team. Un ekj docht aun, veleicht sull wie hia sajen, daut Jesaz von een Team. Ooda daut Jesaz von wie sent toop un wie schaufen toop fa dit. Daut sajcht soo dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch, vereenicht sikj met siene Fru un see sent eent. Daut es, wua wie von räden. Dise twee, dee woaren eent. Un en een befriedet Läwen, doa doo wie aules endeelen. Na, like, we share everything, nich? Un soo, wan wie nich doonen, wan doa waut en dien Läwen es, aus een Maun, waut du apoat helst von diene Fru, dan es june Ehe, dan kjricht de Motor nich rajcht Gas. Ooda wan du aus Fru, du hast something, waut dit, like, hia blifst du buten, dit es nich dient hia un soo wieda. Wan wie soo denkjen en Ehe, dan sent wie sea en Trubbel. Un daut es, wua väle Ehes sent, ooda wua wie onse ieejne Dinja doonen, wie haben jieda ons ieejnet Dinkj. Ekj well von twee Dinja räden vondoag, dee sent sea empfindlich, daut weet ekj. Un ekj well kjeenem vedaumen ooda irjentwaut, oba wie motten en ons Läwen, wäajen de Tiet, wua wie sent, un de Endrungen, waut doa passieren, mott wie erkjanen, waut dit deit to onse Ehe. Eent es dit. Na, dit Phone, nu groot sajcht et mie, woo wiet ekj en de Bootschoft sie un woo väl Minuten ekj noch hab, bat jie woaren enschlopen. Ekj weet onjefäa, woo lang et diat. Un soo, oba ons Phone. Un weet jie, en de latste, woo lang trigj es et, aus du een Phone, von dan waut du een Phone hast, waut Internet haft, wua du kaust hinja een Contraseña sennen, ooda hinja een Password, un soo wieda. Woo lang trigj es et, aus du mol dien ieeschtet Phone soo staut haudst? Veleicht 5 Joa. Veleicht 10, opp et gaunz lenjste, oba ekj jleew nich, daut et 10 Joa trigj es. Un weet jie, dit Dinkj, daut endat onse Läwes. Daut endat diene Ehe, daut endat onse Kjoakj, daut endat ons Heim, ons Läwen, ons Business. Woo wie vondoag Kjoakj doonen un soo wieda, un weet jie, wie haben aun ons Phone, doa sent jie aula bennen en ons, wie haben een Program, waut wie brucken en de Kjoakj, wua wie aul onse Menschen derchdreien un aul onse Teams, waut hia sent un soo wieda un soo. Un daut es soo hendich, oba daut es een nieet Dinkj, really, wan wie doaraun denkjen. Un weet jie, dit Phone, daut deit diene Ehe veendren. Un soo, ekj kaun vondoag met eene aundre Fru daten, hinja een Password en mien Phone, un miene Fru woat et never en. See kaun uk nich nenn. Wan ekj sie hinja een Password. Un soo daut es een Dinkj, waut en de Ehe passieet vondoag, wua onse Phones un onse Technologie, dee daut soo bosich endren, daut wie kjennen aulahaunt Dinja doonen, onen daut de aundre Persoon daut enwoat. Na, doawäajen es et sea, sea wichtich, wie motten vondoag aunfangen to sajen opp de Kjast, un wie motten onse junge Lied, waut sikj befrieen, dee mott wie vondoag froagen: Woascht du dien Ehepartner dien Password jäwen? Doa mott wie aunfangen to froagen. Because wie haben eenjemol soont, daut dit kjemmat die nuscht, dit es mien Phone, like, kjleew die daut nich aun. Dit es mient. Un soo hinja dit Phone un hinja dit Password, doa kjenn wie daten, doa kjenn wie Pornography seenen, doa kjenn wie Sex haben, doa kjenn wie aule Dinja doonen, hinja daut Password. Un onse Ehepartner, I mean, wan jie werkjlich befriet sent, dan weet dee daut, daut doa waut oajch es. Oba veleicht nich waut. Un soo vondoag dän Dach, wan wie räden von eent sennen en de Ehe, dan räd wie von daut wie haben, daut miene Fru, dee weet miene Contraseñas, dee weet, un weet jie, daut es sea maklich, wan ekj mien Phone velia un soo wieda, dan kaun doa nich bloos irjentwäa nenn un doa aulahaunt to doonen, wan ekj hab dan een Password, ooda doa es een Code, waut doa mott sennen un soo wieda. Ooda, noch een Dinkj, vondoag dän Dach onse Phones, dee sent met een Fingerprint, nich? Un nu sent wie aul soo wiet, daut dee Tiet, waut de oola Meddachschlop helt, dan mott de Fru seenen met sienen Dum, daut somehow seenen opptokjrieen, to mol doa nenn, nich? Un soo wieda. Nu vondoag hast aul soone Phones, waut met dien Jesecht schauft, like, wan du doa nenn kjikjst un soo wieda, dan jeit et op. Daut es like iPhone 10, nich? Somebody haud latst aul hia soon Staut. Un soo, daut endat sea bosich. Un soo, wan wie ons nu befrieen, un wie wellen toop sennen. Un weet jie, miene Fru äa Password, daut es mien Ieejendom. Un mien Maun sien Contraseña, daut es mien Ieejendom. Un soo, wan wie daut nich toop doonen, dan sent wie opp eemol uteneen jewonen. Un soo, daut es een Dinkj. Wie motten bloos waka sennen äwa dit. Wie hauden eene Mana-Konferenz en El Valle un eene Bootschoft haundeld sikj von, woo haft de Welt jeendat, wan wie bloos wudden sajen, en de latste 50 Joa, en de latste 20 Joa. Mie denkjt aun, aus miene Fru, ekj säd en Fäsen, aus miene Fru un ekj daten deeden, dan jeef et kjeen Cellphone, daut jeef kjeen Computer, haud wie nich to dee Tiet un soo wieda. Un soo, wie schreewen Breew met de Haunt ooda soone Dinja. Some von junt haben daut jedonen, nich? Un dee haben june Leewbreew, dee haben tus noch een bät vestäakjt, daut de Kjinja dee nich woaren finjen. It's actually fine, wan de Kjinja dee mol finjen un soo wieda. Oba weet jie, wie sent en eene aundre Welt vondoag. Un soo vondoag dän Dach, wie doonen Business hinja daut Phone. Wie doonen rein aules. Du hast aules hia bennen. Un soo, es diene Fru hia uk bennen? Ooda es dien Maun hia bennen? Sie jie toop en dit? Daut es de Froag, waut wie vondoag mol aunfangen to froagen. Un it's interesting, daut wie doa sent, oba daut es, wua wie sent. Noch een Dinkj, dit es veleicht noch empfindlicha, waut ekj nu well von räden. Onse Väaelren, even wan wie bloos wudden 30 Joa trigj un 40 veleicht, ooda 50 Joa trigj, dan wia daut väl dolla soo, daut wie wonden en een Darp. Un wie hauden onse fief Kjieej, un wie molkten de fief Kjieej, un de Famielje schauft toop opp däm Launt. Veleicht haud wie soo väl met de Welt to doonen, daut wie vekoften noch een poa Tonn Howa aun Rark opp doa en Cuauhtémoc, nich, un soo wieda. Oba wie hauden sea weinich met de Welt to doonen, un soo wiet aus Business aunbelangt. Wie hauden ons von de Welt jetrant, wie wonden en ons enjetiende Kolonie un en onse Darp un soo wieda. Un daut Läwen schauft auljemein. Na, doa wieren uk Dinja mank, waut nich rajcht schauften un soo wieda. Oba wie hauden nich aul dise Toogank to de Welt un soo wieda. Un daut es uk, wua dit nenkjemt. Wie haben vondoag noch een Dinkj, wua et de Kjoakj endren deit. Un daut es uk wada een Livestreaming. Un soo, doa sent Menschen vondoag tus, horchen no onse Bootschoft enne Städ no de Kjoakj foaren. Un soo, daut moak wie mäajlich met Livestreaming. Daut erkjanen wie, daut et daut es. Oba jie uk rein aula. Ekj kaun mie nich mea enbilden, daut jie bloos no mie horchen. Jie horchen no aule Junges, waut aul prädjen doonen, aule baste Prädjasch en de States, waut doa prädjen doonen, krakjt no waut fa eene Lia dee brinjen un soo wieda. Jie horchen no dee. Un soo daut endat ons aus Kjoakj uk. Oba noch een Dinkj, waut ons endat, daut es, daut wie wonen en eene Kolonie, wie wonen en ons Darp. Un soo nu sent wie Businesslied jeworden. Un daut wie sent Businesslied jeworden, daut haft ons Läwen drastisch sea jeendat. Un daut haft onse Kolonie jeendat. Un daut endat onse Ehen. Un soo hia es waut eenjemol passieet. Wie sent sea traditional oppjewossen. Besonda onse Frues. Ekj haud aul mol ea von jerät. Un ekj well nich irjentwäm opp de Teeen staupen, oba daut es bloos eefach soo aus et es. Un soo vondoag dän Dach jeft et een Deel Ehen, wua de Maun es 100 Prozent modern. Weet jie wuarom? Because hee es een Businessman. Un hee foat en de Welt rom. Hee foat no Las Vegas fa eene Utstalunk, ooda no LA, ooda no China, ooda no Korea, ooda Japan. Un soo hee es modern un hee trakjt sikj soo aun, daut hee woat mank paussen mank de Businesswelt. Un hee benemt sikj soo, daut hee doa woat mank paussen. Oba tus haft hee eene Fru, dee es traditional aunjetrocken, dee mott een bät Zeich äwa dän Kopp han, un soo dee mott een Kjleet aunhan, dee mott krakjt soo un soo aunjetrocken, wan daut es waut de Kjoakj äa väasajcht. Oba de Maun es 100 Prozent weltlich. Un daut es waut wie weltlich nanen. Dee haft de latste Kjleeda aun, von de Boots bat dän Hoot, rein aules. Un hee es een Businessman. Un soo hee foat no Utstalungen. Oba weet jie waut? De Fru well hee nich metnämen, because hee es embarrassed met siene Fru. Hee schämt sikj met siene Fru un hee well nich han, daut de Businesswelt opp eemol noch saul raufkjikjen opp am, wan soo et es un soo wieda. Un weet jie, doa bie de Utstalunk, doa sent de Frues modern aunjetrocken. Dee haben sikj oppjefikst un oppjefarwen opp daut gaunz latste. Un dee haben de gaunz latste Moden von Kjleeda aun un soo wieda. Un dee rikjt scheen un soo wieda. Un soo, doa pausst siene Fru nich mank. Oba dan sent wie bat doa jekomen, daut wie haben ons Businesslied, ooda Businessläwen, un wie haben onse Ehe. Un daut es gaunz veschieden. Un weet jie, Lied, veleicht krup ekj een bät dicht bie, oba dit venicht onse Ehen. Oba daut es waut väl passieet vondoag dän Dach, besonda en ons Volkj, wua wie een bät soo traditional sent un soo wieda. Un soo, wie sent nich werkjlich mea eent. Un de Fru weet goanich, waut em Business väajeit. Un weet jie, es veleicht goanich emma aula mäajlich, daut dee jiede Eenzelheit weet. Oba wie hieren opp met vetalen, because daut, de Fru es doa fa de Kjinja. Un dee, like, dee saul de fief Kjinja malkjen, wan see noch Kjinja haben, ooda soo wieda. Oba em Business, doa sie ekj. Un ekj sie de groota Maun, un ekj foa aulawäajen Utstalunk, un ekj go no de dieeschte Restaurants, un ekj traf de Businessjunges en de dieeschte, baste Restaurants, ooda veleicht en eene Bar, ooda wan et oajch woat, dan noch en Strip Bar un soo wieda. Un soo, daut es wua ekj sie, daut es wua ekj mien Business doo. Wan hia sent de Businessmana, hia mott ekj dee trafen, oba hia pausst mie miene Fru onmäajlich mank. Un weet jie, daut venicht onse Ehen. Un soo, dit sent Dinja bloos, waut en onse Welt jeendat haben. Un soo, wie vestäakjen ons hinja een Phone, wie vestäakjen ons hinja ons Business, un de Fru, dee es goanich bekaunt met daut Business, un kaun veleicht goanich de Sproak un soo wieda. Doa sent veschiedne Dinja, waut hia eene Roll spälen. Oba dit deit onse Ehen venichten. Un bie eemol es de Fru, dee es tus met de Kjinja, dee feelt sikj veloten. De Maun, dee haft eene aundre Dinja, dee haft eene aundre Fru hinja sien Password, ooda dee haft eene aundre Fru en de Office. Un weet jie, dit es noch daut aundre Dinkj, daut en onse Offices, doa komen Mana un Frues schaufen, aule opp daut baste aunjetrocken, oppjefarwen, oppjeperfumed un soo wieda. Un daut pausst mie nich, doa pausst miene Fru nich mank un soo wieda. Un soo, dit spält aule eene Roll. Nu, bitte, daut mie nich oajch vestonen. Ekj meen nich, daut wan wie een Business haben, dan sent wie Sinda un soo wieda. Oba dit spält eene Roll en waut et met onse Ehen jeft. Un daut deit bloos. Un soo, doa mott wie waka fa sennen. Un soo, wan wie räden von enne Ehe sent wie eent, dan mott wie doaraun denkjen, waut deit mien Phone to miene Ehe, waut deit Technologie, waut deit mien Business, miene Business Trips un aul dise Dinja. Un waut deit et to miene Ehe? Un eenjemol sent wie nich wellich to auntwuaden, waut et deit. Un soo, wan de Bibel sajcht, daut de Maun un Fru sent eent, dan mott wie dise Dinja en Betracht nämen. Un soo, woo kjenn wie ons Phone haben, woo kjenn wie op sennen eena met dän aundren, woo kjenn wie aules derchräden, waut wie doonen, en dis Business Trip, waut ekj woa moaken, un met wäm woa ekj mie trafen, un wua woa ekj mie met dee trafen, un aul dee Dinja, weet de Fru doa aun, ooda es et aul een bät een haulwet plietschet Dinkj, sie dee bloos tus met de Kjinja, ekj woa mie aul weeten met mien Business, like, kjemma die, stäakj diene Näs doa nich mank, ooda waut, woo es ons befriedet Läwen? Un weet jie, dit spält eene sea groote Roll. Un jie junge Menschen wellen junt befrieen, oba jie befrieen junt en de Businesswelt nenn, jie befrieen junt krakjt en dise Technologie nenn un soo wieda. Woo woa jie june Ehe moaken schaufen? Daut sent wichtje, wichtje Punkten, waut wie vondoag motten derchnämen, waut wie 30 Joa trigj goanich brukten. 30 Joa trigj brukten wie goanich onse junge Lied froagen, okay, ha jie beid een Phone, weet jie aun, ooda woo woa jie june Passwords haben, soo wieda, woo, like, kaun diene Fru en dien Phone nenn? Ooda es doa veleicht waut, waut du gaunz fa kjeen Jelt west haben, see saul enwoaren? Ooda omjedreit krakjt soo. Eenjemol es et de Fru, daut es goanich emma bloos de Maun. Eenjemol es et de Fru. Un soo, dit sent Dinja, waut sea wichtich sent, wan wie räden von daut Jesaz von Ehe. Un weetst, dit es mient, un dit es mient, hool diene Näs tus, ekj woa miene Näs tus hoolen. Wie läwen unja een Dak, oba wie sent goanich befriet. Wie sent goanich eent. Un soo, wie haben Ehen vondoag, waut krakjt dit schaufen. Un aus Lorna un ekj ons befrieden, to dee Tiet wort eene Froag jestalt, waut ekj jleew, waut wie eenjemol een bät sea vejäten haben vondoag dän Dach. Oba ons wort de Froag jestalt: Best du wellich, dien eenletzjet Läwen opptojäwen? Daut wia eene Froag, waut ons opp de Kjast jefroacht wort. Best du wellich, dien, dan wort Huachdietsch, dien lädijen Stand. Es junt daut Wuat bekaunt? Jefst du dien lädijen Stand opp? Un daut meent soo väl dien eenletzjet Läwen, ooda dien Singleness. Do you give up your singleness? Un weet jie, wie doonen foaken goanich. Un em Business läw wie ons Singleness. Em Business läw wie ons eenletzjet Läwen. Oh, ekj hab noch eene traditionelle Fru toom Kjinja haben, oba mien Läwen es hia. Un weet jie, Mana, daut es nich rajcht, wan wie soo läwen. Gott well nich soone Ehe aus daut. Un soo, wie motten doa no seenen, daut et nich soo daut es. Un soo, doa sent veschiedne Dinja. Een Dinkj, waut hia sea Roll spält, daut es, wan wie dominierent sent. Wan eena de aundre es dominierent. Dominierent meent äwaharschen. Weetst, ekj sie de Maun un kjemma die om diene Dinja, ekj woa dit doonen. Ooda de Fru es dominierent eenjemol. Daut sent sea schädliche Dinja. Un soo, noch een Dinkj, waut doa sea eene Roll spält, daut es Selfstständichkjeit. Selfstständichkjeit. Like, ekj weet, ekj woa mie om mien Dinkj kjemmren un kjemma du die om dien Dinkj. Ekj läw mien Läwen, läw du dien Läwen, un soo wieda. Un soo, dit sent sea wichtje Dinja en de Ehe. Wan wie denkjen aun eent sennen, twee Menschen woaren eent. Un soo dan schauft et nich, daut eena sea dominierent es. Nu, dit es een Dinkj, waut foaken enne Ehe es. Eena es dolla dominierent aus de aundra, eena haft een stoakjra Charakta un soo wieda. Oba wie motten sea oppaussen fa daut, sea oppaussen fa Selfstständichkjeit. Woo selfststendich sent wie un soo wieda. Noch een Dinkj es beschitzen. Weetst, ekj well mien Businessläwen beschitzen opp aule Kosten. Ekj well soo väl Passwords doa han, daut miene Fru doa woat nich nenkomen. Un soo ekj beschitz daut. Un ekj woa doll un wutich, wan dee bie eemol mie frajcht no mien Phone. Ekj woa daut beschitzen. Ooda de Maun, ooda de Fru es daut. Ooda wie doonen ons Verhältnis met de Elren beschitzen. Mama stakjt de Näs emma en ons befriedet Läwen nenn, oba wie sent nich groot jenuach toom daut aufschnieden, sajen, no, doa, un soo wie beschitzen daut. Wie kjennen väle soone Dinja, wie beschitzen fa Dinja, waut onse Ehe sea schädlich sent. Oba wie beschitzen dee. Wie beschitzen ons Phone. Wie woaren nich ons Phone oppjäwen, ooda onse Technologie. Wie woaren hinja ons Screen sitten, un daut woa wie nich oppjäwen. Daut beschitz wie opp aule Kosten. Un soo daut es schädlich fa onse Ehe, wan wie doa nich toop sent un soo wieda. Un soo daut sent some Dinja, waut doa sea wichtich es. Gott sajcht soo dit en 1. Korinta 7:3: De Maun saul de Fru daut jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen. Nu, weet jie, dit rät hia von äa Kjarpa, daut rät hia von de Sexualität un soo wieda. Oba wan wie mol daut Phone hia nenstalen. Stal mol dien Business hia nen. Ooda dien Phone. Un de Maun saul de Fru daut jäwen en äa Phone, sien Phone un sien Business, waut see een Rajcht haft to kjrieen. Because see sent eent. See sent befriet. De Fru haft een Rajcht to dän Maun sien Läwen. De Maun haft een Rajcht to de Fru äa Läwen. Un jrod soo goot uk de Fru dän Maun. Un weet jie, soo aus ekj säd, daut haft met dän Kjarpa hia to doonen. Hee sajcht en dän näakjsten Varsch, de Fru äa Kjarpa jehieet nich bloos ar, oba uk dän Maun. Un jrod soo goot jehieet dän Maun sien Kjarpa nich bloos am, oba uk siene Fru. Un soo Paulus sajcht, doot junt daut jäwen seksuell, waut junt fält. Oba vondoag mott wie woll von väl mea Dinja räden. Paulus haud kjeen Phone toom von räden un soo wieda. Oba vondoag mott wie woll sajen, okay, hab ekj miene Fru dit jejäft? Hab ekj miene Fru mien Läwen jejäft? Weet see aum aun miene Business Trips? Weet see aum aun woone Bars ekj sie? Weet miene Fru dit? Un weet jie, daut es wichtich, daut ekj miene Fru daut jäw, waut see een Rajcht haft to kjrieen. Because see es miene Fru. Un soo, junge Menschen, wan jie junt wellen befrieen, denkjt vondoag doaraun, fa waut haft diene Fru aul een Rajcht? Fa waut haft dien Maun aul een Rajcht? Un weet jie, woo väl Rajcht hee haft? Fa rein aules en dien Läwen. Wan see nich haft, dan sie jie en Trubbel. Dan sie jie nich eent. Un soo, dit sent sea, sea wichtje Dinja, wan et kjemt bie daut Jesaz von Ieejendom. Un dan meen ekj nich, daut de Maun ieejent de Fru, ooda de Fru ieejent dän Maun, oba wie ieejnen dise Ehe toop. Un wan wie dise Ehe nich toop ieejnen, dan ha jie kjeene Ehe. Dan läwen doa twee Menschen toop unja een Dak un schlopen veleicht toop un äten toop un soo wieda. Oba de Maun läft sien Läwen, de Fru läft äa Läwen. Un soo wiet aus een befriedet Läwen kaun sennen, un soo wiet aus eent sennen en Ehe un aules en Ehe, es doa nuscht. Nu, ekj weet daut goot, daut es kompliziert met een Business ran, ooda en onse Technologie, waut wie vondoag haben un soo wieda. Oba doa mott weens Veständnis sennen, daut wie ons dolsetten, wie vetalen, wie sent op eena met dän aundren. Daut es nich waut Vestäakjendet. Weet jie, wan doa ieescht Mestruen nenkjemt en de Ehe, dan ha jie et jehaut. Un wan du ieescht hinja dien Phone setst un diene Fru wundat, met wäm rät dee doa wada, dan ha jie daut jehaut en june Ehe. Wan wie doaraun denkjen, daut es bloos een steila Äwa rauf. Wie sajen maunchmol, that's a slippery slope. Un soo, wan ekj hinja mien Phone sett, miene Fru mott wundren, met wäm ekj vetal, dan es doa irjentwaut nich rajcht. Ooda wan see hinja een Phone es un ekj wunda, met wäm vetalt äa, dan kom ekj doa han, dan es et haustich too. Dan jeft et Mestruen, dan fang ekj aun to wundren, waut jeit hia aun? Un daut es wua Lied eenjemol sent. Un soo, wie motten dit beschitzen. Daut tweede Jesaz, daut latste Jesaz, daut vieede Jesaz, really, daut Jesaz von de Reinheit. Daut Jesaz von de Reinheit, daut sajcht soo dit: Un de Maun un de Fru wieren noaktich un schämden sikj nich. Dit es Gott dän Maun un de Fru muak en de Ehe. Nu, wan wie dit Wuat noaktich mol to Sied stalen, because daut jeft ons een interessauntet Bilt. Un wan wie mol sajen, op sennen. Eefach op sennen. Weet jie, ekj sie gaunz noaktich fa miene Fru. Ekj hab absolutely nuscht to vestäakjen. Dee kaun mien Phone eenen Dach nämen, waut see well. Dee kaun mien Passwords aule haben, wan see well. Daut es gaunz noaktich. Daut es waut et meent. Nu, daut saul uk rein sennen, seksuell tweschen ons un soo wieda. Daut sent sea, sea wichtje Dinja. Oba de gaunze Punkt es, daut doa es eene Openheit, doa es een gaunz opnet Verhältnis. Un ekj bruck nuscht vestäakjen. Ekj bruck nuscht nich, wan miene Fru dicht bie kjemt, oh, dan schwind daut Phone toomoaken. Ooda wan ekj aum Computer sie un see kjemt no Hus, dan schwind daut toodäwen, daut et utjeit un soo wieda. Doa es absolutely nuscht en Staut. Un weet jie, wan daut soo Staut schauft en ons, dan es et nich rein tweschen ons. Un soo, daut Jesaz von de Reinheit. Adam un Eva, aus see sikj ieescht vesindicht hauden, soo wieda, fungen see sikj aun too to dakjen, fungen see aun sikj to vestäakjen. Vestäakjen, doa wia Schaund nenjekomen en daut Verhältnis. Oba ver daut, dan wieren see noaktich un see dochten nich mol äwa. Un daut wia bloos soo aus et wia. See wieren completely op. Oba nu opp eemol, nu wieren see plietsch. Un weet jie, wan wie en onse Ehe ieescht Plietscherieen haben, dan sent wie sea en Trubbel. Un soo eene reine Ehe. Nu, dit haft to doonen met de gaunze Sexualität. Oba daut es wua et fuaz hanjeit, wan ekj mie hinja dit Phone vestäakj un ekj hab veleicht met eene aundre Fru aulahaunt. Un weet jie, wie kjennen eenjemol emotional met een aundren Mensch toopbrinjen, onen daut wie dee ever aunschieren. Oba onse Jedanken sent emma doa, wie vetalen doa, doa schriewen aulahaunt Love Notes un soo wieda, oba nich no de Fru ooda no Maun. Un soo daut jeft eenjemol soo, daut wie sent emotional toopjebungen met eene aundre Persoon. Un daut kaun passieren irjentwua, wan wie nich oppaussen, waut wie doonen. Un soo Gott sien Jesaz fa de Ehe es noaktich. Gott sien Jesaz fa de Ehe es completely free. Nuscht vestäakjen, gaunz op. Wan jie daut nich kjennen, wäajen vestäakjte Dinja, ooda vestäakjte Sind, ooda waut ekj aula hinja mien Phone hab un soo wieda, dan sent wie en sea groote Trubbel. Un soo, wan wie onse Ehe en Reinheit läwen, dan bruck wie ons goanich sorjen. Ekj hab eenjemol jesajcht, een Mensch, waut de Woarheit rät, dee brukt nuscht em Denkj hoolen. Dee, waut doa läajen, dee motten aules em Denkj hoolen. Because wan du läajen deist, motst du noch weeten, waut hab ekj doa jeläajen, daut ekj hia uk läajen kaun. Oba wan du de Woarheit rätst, who cares, waut du doa jerät hast? Du rätst emma de Woarheit. Krakjt soo schauft daut met mien Phone. Wan doa nuscht hinja daut Password es, dan bruck ekj absolutely nuscht oppaussen aun mien Phone un daut kaun irjentwua lijen bliewen, wua miene Fru es, see kaun daut irjent Tiet nämen un see kaun mol seenen, met wäm hab ekj jerät un soo wieda. Un mie bodat daut nuscht. Buta ekj well daut groot brucken, un jeweenlich well ekj emma, wan see daut well. Daut es fa see de Punkt. Oba ekj jleew, jie kjennen vestonen, waut ekj saj. Oba wan ekj doa waut vestäakjen hab, un ekj weet nich 100 Prozent, nä, waut see daut Password weet ooda nich, dan mott daut Phone en miene Foot bliewen un ekj mott schrakjlich oppaussen, wua daut aulawäajen es, wan doa bie mie waut doa to hoolen es. Un soo, daut es nich rein. Dan es ons Verhältnis nich rein. Wan wie ons en onse Ehe nich vetruen kjennen, dan hab wie nich eene Ehe. Nich soo aus Gott daut well. Un doaromm sajcht Gott, ekj well han, jie sellen eent sennen. Wie sellen, de Dinja, waut wie haben, dee hab wie toop. Un soo, wie sent eent en de Ehe. Un soo, daut es, wua wie von räden, eent en de Ehe. Nu, daut kaun sennen, daut ekj vondoag hab von Dinja jerät, waut sea dicht bie komen bie ons. Oba daut sent Dinja, wua wie motten aunfangen von to räden. Nich om daut bloos emma aula vedaumen, sajen, okay, wan een Businessman best, es veloaren. No. Oba woo väl weet miene Fru om, von waut ekj doo un wua ekj sie un met wäm ekj mie traf? Ooda haft dee Rajcht doatoo? Daut sent Froagen, waut wie motten aunfangen to beauntwuaden. Un Gott haft daut befriede Läwen jemoakt, toom scheen gonen, toom daut Maun un Fru, daut wie ons kjennen erfellen, uk seksuell un soo wieda. Un ekj well junt nu aul sajen, en de näakjste twee Bootschoften, woa ekj dolla von daut räden, un ekj well junt daut nu aul sajen, uk dee, waut aun Livestream sent, daut de näakjste twee Bootschoften, doa woa wie räden von waut fält am un waut fält ar. Un soo, wie woaren een bät opna räden von Sexualität un soo wieda. Ekj woa daut respektvoll doonen, oba wan jie Kjinja haben un soo wieda, un jie wellen nich haben, daut dee daut sellen weeten, dan hoolt dee tus. Ooda stalt daut auf. Oba daut es bloos een Dinkj, doa mott wie von räden, wiels daut es bloos soo sea vondoag mank ons. Statistics wiesen vondoag, daut junge Mejal sea, sea weinich Junges, Ehelied, junge Poa befriet sikj one premarital sex un soo wieda. Un soo, daut sent Dinja, wua wie motten von räden. Oba daut woa wie lota doonen. Oba en dise Jesazen von de Marriage, ooda von de Ehe, doa es daut Jesaz von de ieeschte Städ. Dien Ehepartna mott de ieeschte Städ haben. Un weet jie, daut kjemt uk wada aun, haft dit de ieeschte Städ, haft dien Business de ieeschte Städ, ooda wäa haft de ieeschte Städ en dien Läwen? Gott sajcht, toom daut et schauft, dan mott et Lorna sennen fa mie. Un dan mott et diene Fru sennen fa die. Ooda dien Maun fa die. Daut es sea, sea wichtich. Daut Jesaz von de ieeschte Städ. Tweedens, daut Jesaz von nogonen. Un daut Jesaz von hinjaraun foaren. Un weet jie, wan wie ons aunstrenjen, toom de Ehe schaufen moaken, dan woa ekj mie aunstrenjen, daut hia nuscht plietschet bennen es. Dan woa ekj mie aunstrenjen, daut miene Fru weet miene Business Trips. See weet, wua ekj han foa. See weet, waut ekj doo. Ooda see weet, waut en miene Office väajeit un soo wieda. Ekj woa mie aunstrenjen, de kjliene Dinja to doonen, daut de Trust, daut daut Vetruen mank ons nich doot es. Daut daut Vetruen met ons kaun stonen. Un daut wan ekj saj, miene Fru es aum Phone, ekj bruck absolutely nuscht sorjen, met wäm dee vetalt. Because daut es op tweschen ons. Un bie ons es et soo. See haft mien Phone eene Tiet, daut ekj haud äa, dus wie sent nich vestäakjt doahinja. Oba wie kjennen leicht sennen. Ooda daut Jesaz von besetten. Dise Ehe jehieet ons beid. Maun un Fru haben jlikj väl Rajcht en dise Ehe. Nu, de Maun saul de Leida sennen un soo wieda, daut es een Thema, kjenn wie von räden. Oba soo wiet aus Rajcht haben, ooda een Wieet haben, sent jie krakjt opp deeselwje Städ. Du aus Maun hast nich mea Rajcht un du aus Fru hast nich mea Rajcht. Dit es wua daut Dominierende eenjemol nenkjemt, wua ekj aules mott no mien Wellen ran. Un wan et nich no mien Wellen ran, dan fang ekj aun to droagen un dan woa ekj, oh, dan weetst du, woascht, ekj woa nich met die schlopen, wan du nich soo un soo woascht un soo wieda. Some soone Dinja kjennen mau eene Roll spälen. Un soo daut sent Themas, wua wie kjennen von räden. Oba daut gaunze Jesaz von een Team sennen, von daut wie besetten dise Ehe toop. Wie haben aules toop. Ons Jelt es toop. Ons Hus es toop. De Trucks sent onse. Daut es aules toop. De Phones sent onse. Daut Business es ons. Wie sent toop. Un soo daut es sea wichtich, daut Jesaz von besetten. Un daut Jesaz von de Reinheit. Daut jeft sea weinich Dinja, ooda veleicht kjeene, waut een befriedet Läwen soo venichten kaun, aus wan wie ons Vetruen eena to dän aundren velieren. Un wan jie daut ever beläft haben, wie sajen eenjemol, een Vetruen oppbuen diat eene Läwenstiet, daut venichten diat eene Minut. Un wan miene Fru bie eemol enwoat, daut ekj räd met eene aundre Fru hinja mien Password, dan es et bingo, dan es et foadich. Daut wada opptobuen, daut diat miene Läwenstiet. Daut see mie wada woat 100 Prozent vetruen. Un soo, doamet es nich jesajcht, daut Gott nich vejäwen kaun, wan jie doa jewast sent un daut Vetruen en Ehe es tweijegonen un daut daut nich jeit wada trigj opptobuen. Oba eenjemol well wie, wan ekj dee sie, waut doa schuldich sie un soo wieda, dan well ekj han, miene Fru saul mie nu wada fuaz 100 Prozent vetruen. Un wan see nich deit, dan es see nich rajcht, dan es irjentwaut oajch. Soo bejäajen wie foaken en Ehe. Ooda wan wie met Menschen räden, soo wieda. Oba weet jie, Vetruen motst du die oppbuen. Un du kaust die daut en een Uagenblekj gaunz venichten. Un doaromm es et wichtich, daut wie op sent, daut wie noaktich sent en dise Ehe, daut wie eefach gaunz frie sent, daut es nuscht to vestäakjen. Un miene Fru weet om, wäa miene Frind sent un soo wieda. Un ekj weet om, wäa äare sent. Ooda wie weeten, waut aunjeit, wie vetalen doavon un soo wieda. Un soo, daut es soo wichtich, Lied, wan jie wellen eene jlekjelje Ehe haben. Un soo woa wie dise vea Jesazen von de Ehe sea wichtich hoolen. Daut Jesaz von de ieeschte Städ. Daut es soo wichtich, daut ons Ehepartna Numma eent es. Daut Jesaz von hinjaraun joagen. Ekj räd latst von een Wolf hinjaraun joagen. Like, foat june Trucks to Grunt, bloos om june Fru finjen. Ooda om dee hinjaraun joagen. Nu meen ekj nich opp dän Wajch dee hinjaraun joagen, oba om daut Verhältnis hinjaraun sennen. Strenj die aun, doo aules, waut et brukt. Sie op, waut emma et brukt, oba joag dee hinjaraun. Un dan besett dise Ehe toop un dan siet rein en Ehe. Gott sajcht, ons Ehebad saul rein sennen. Un weet jie, wie kjennen daut jriees moaken met aundre Dinja aus met Sex. Wie kjennen daut met vestäakjende Dinja, met plietsch sennen, met, daut kjemmat die nuscht. Wie kjennen ons Ehebad gaunz venichten, wan wie ons nich vetruen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Wie woaren toop bäden. Doot jun ieejnet Läwen unjasieekjen. En dise vea Dinja, en dise vea Jesazen, wua sent wie? Es mien Ehepartna Numma eent? Sie ekj dän hinjaraun? Besett wie dise Ehe toop? Sent wie rein en onse Ehe? Wan wie nich sent, weet jie, wie kjennen Buße doonen vondoag. Gott sajcht: Wenj om, komt trigj, un ekj woa junt halpen. Un eenjemol hab wie veleicht Dinja en de Ehe jehaut, waut sea wee jedonen haben. Ekj saj emma, wan du Persoon leewen deist, dan best du soo stell. Oba wan du soo stell best, dan jeit die een Spies em Hoat nenn to däwren. Un dee Persoon, waut du daut dollste leefst, dee kaun die daut dollste wee doonen. Veleicht es daut passieet en june Ehe. Dan woa wie no Gott gonen un woa froagen, wurscht du ons heelen? Oba dan mott wie kloa sennen, daut wie woaren dise Dinja endren en ons Läwen. Wie woaren Numma eent sennen, wie woaren ons hinjaraun sennen, wie woaren ons besetten, soo to sajen, dise Ehe, wie woaren rein sennen. Von hia wieda. Dee Dinja motten dan passieren. Un soo, wan june Ehe twei es, dan wudd ekj junt froagen, woa wie no Gott gonen, woa wie dee loten fixen. Ekj kaun june Ehe nich fixen. Ekj kaun fa junt bäden, un ekj well wellich, oba Gott kaun dee fixen. Oba jie motten hia bennen, om Dinja endren manchmol. Woa wie toop bäden. Voda, du hast daut soo jemoakt, daut wie wudden Maun un Fru toop läwen. Du hast daut soo jemoakt, daut wie wudden eene jlekjelje Ehe haben un wie wudden eene frooe Famielje haben. Un Maun un Fru wudden sikj 100 Prozent eenich sennen, see wudden toop sennen, see wudden Numma eent sennen unja sikj, see wudden sikj unjarenaunda hinjaraun sennen ooda Verhältnis buen un soo wieda. Un daut de Kjinja eene safe Städ haben, daut de Kjinja eene sechre Städ haben toom oppwaussen. Herr, daut wia dien Plon. Oba wie weeten, Sind es en ons Läwen enjekomen. Eenjemol hab wie daut vedorwen. Un Herr, wie haben väl, väl Mana en onse Jäajent vondoag. Daut sent Businessmana. Un Herr, ons fält dee, ons fält de Businesses. Oba wie froagen, Herr, daut du an woascht halpen, äare Ehe opprecht hoolen doamank. Wan see reisen en de Welt rom, un daut es aundasch doa. Un wie sent nich mea en ons Darp, hinja ons Tun, bie onse fief Kjieej un soo wieda. Wie sent nu en de Welt, met de Welt toopjekonnect met ons Business un aul dee Dinja. Jeff ons Weisheit, Herr. Un Herr, dan hab wie onse Technologie. Un wie sent vondoag met de Welt toopjekonnect met ons Internet. Wie kjennen no aules kjikjen, aules horchen, auf et goot ooda schlajcht, helt sikj jlikj, Herr, daut es rein aula vondoag en ons kjlienet Phone bennen. Un Herr, eenjemol go wie doa onweis met om. Un ekj bäd, daut du ons woascht Weisheit jäwen. Woo kjenn wie dise Technologie brucken, toom dien Rikj buen, toom onse Ehen buen un nich toom venichten? Un ekj bäd, Herr, wan wie vondoag hia sent un wie haben ons veleicht vestoaken hinja Contraseña un soo wieda. Un de Fru haft nich Frieheit, de Maun haft nich Frieheit, like, du latst et doch. Herr, dan halp ons Buße doonen. Halp ons de Contraseña doa rut. Halp ons daut, waut doa bennen es, waut de aundra nich saul weeten, daut opp dän Desch to lajen un daut to vejäwen un daut auftowaschen un dan wada aunfangen, Vetruen opptobuen. Herr, wurscht du ons halpen en onse Ehen. Herr, onse Kjinja waussen vondoag eheloos opp. Onse Kjinja, väle, väle Kjinja en dise Welt waussen one Papa opp. Hia en Mexiko, Herr, doa hab wie daut soo, daut de Mana sent dootjeschoten worden, ooda dee sent nich tus. Väle Kjinja opp de Gauss, väle Kjinja one Elren. Un daut woat, un daut kjemt emma dolla en ons Volkj uk nenn, Herr. Un ekj froag, daut du ons aus Kjoakj woascht Weisheit jäwen. De Dinja, dee endren en ons Läwen. Un onse Tiet endat. Un ekj froag, aus du ons woascht Weisheit jäwen. Daut wie woaren Ehen haben, waut stoakj sent, wua Famieljes sent, daut wie kjennen Väabilt sennen en dise Welt un daut onse Kjinja secha oppwaussen kjennen. Dankscheen, Herr, du woascht ons halpen. Amen. Wan junt Äten fält, got no de Koma, doa kjenn jie han. Un dan hab wie doa, om junt halpen, wan jie en eene schwoare Tiet sent un soo wieda. Wan junt Jebäd fält, komt no väaren, wie wellen fa junt bäden. Mucht Gott junt säajnen. Hat een gooden Dach.